بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله: باب الحضانة تجب لحفظ صغير ومعتوه ومجنون، والأحق بها أم، ثم أمهاتها القربى فالقربى، ثم أب، ثم أمهاته كذلك، ثم جد، ثم أمهاته كذلك، ثم أخت لأبوين، ثم لأم، ثم لأب، ثم خالة لأبوين، ثم لأم، ثم لأب، ثم عمات كذلك، ثم خالات أمه، ثم خالات أبيه، ثم عمات أبيه، ثم بنات إخوته وأخواته، ثم بنات أعمامه وعماته، ثم بنات أعمام أبيه وبنات عمات أبيه، ثم لباقي العصبة الأقرب فالأقرب. En yetti Allaahu subhaanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede, yen tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeede. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokki en kan diina, o tabintinna en e hoore makka, o ƴettita en e nder makka kadi. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurmin en, yurmina mo, o addi ngal dambugal ɗo. O wi: "Babul hadanati", dambugal fii needi. Ko faandaa needi ɗo, ko ne'ugol paykun boobo, dankoo mo, waɗana mo ko hatonjini kon, hiwa mo, woɗɗintinna mo kala ko lorrata mo, haa tuma o njanɗi, o waawi waɗande ɗum hoore makko. Ngal dambugal ɗo no jogondiri, humondiri e dambuɗe feƴƴuɗe ɗen. Ni ko dewgal ngal taho, si ɗum laataaki, woni ko cergal, seedaama. En anndi dépense on ko e hoore hombo waɗɗi. Mo bee maɓɓe, kanko sonnaajo on e moodi mo bee, ko honɗum haani waɗande oya? Si tawii cergal ngal non aroyi, tawi ɓiɓɓe lombike hakkunde maɓɓe, ko honno ɓen ɓiɓɓe ɗon ne'irtee? Ko hombo handi e wondugol e ɓiɓɓe ɓen, haa tuma ɓiɓɓe ɓen waawi waɗande hoore mun ko hatonjini kon? Ngal dambugal ɗon, o addani en ɗo, o hombiri. Si tawii gorko e ɓeyngu muuɗum seedi, tawi ɓe jiidodi, ɓiɓɓe ɓen hande kadi ɓe wonataa ley koyɗe maɓɓe kamɓe ɗiɗo non. Ɓe waawataa wondugol e neene on, ɓe wonda e baaba on. Neene e baaba alaa nokku ngootu. Ko bee ɓe wonda gooto e maɓɓe. Kamɓe ɗiɗo, si tawii hiɓe waawi ne'ugol ɓe, hiɓe gasa ne'ugol ɓiɓɓe ɓen, haray ɓiɓɓe ɓen foddaaka e naɓeede nokku goo. Ko waɗi? No anndaa neene e baaba, ko yurmetee ɓiɗɗo kon, alaa goɗɗo goo yurmeteeɗo ɓe wano ɗum ɗon. No wondi e maapurde moƴƴi sertigal ngal si tawii ɓiɓɓe lombike hakkunde maɓɓe. Kono wonde aray tawa ko ɗum ɗo woni solution o. Si boneeji ɗiɗi ardii tawi bee goɗɗo e majji ƴettee, ko ɓurɗo fanɗude on ƴettetee. Si tawii wondugol maɓɓe ngol lorra kan no ɗuuɗi haa no ɓuri si ɓe seedi, haray yo ƴette ɓe seedugol ngol. Ɗon Lislaamu addi solution moƴƴo. Ɗen anndi e diinaaji goo ko wonde naa yo ɓe seedu fes. No wi'ee hara awa ka ɓalli ɓe woɗɗondiri, si tawii si ɓe ɓattondiri ko piiro, ko tana, ko nambara, ɓe inna awa yo ɓalli ɗin sende, Kono dewgal ngal na yo firte. Honno woni maana kan haala? Jooni ɓe wondaa, ɓe aldaa. Ɓe wondaa ka ɓalli, gooto alaa e naftorde oya. Kono haa jooni to, oo ɗoo ko ɓeyngu oo ɗoo, oo ɗoo ko moodi oo ɗoo. Lislaamu inninaa non. Hein? Ko wonde e maɓɓe no moƴƴiri, sinaa ɗum seede no labira. Kono fow conséquence ji no jokki. Ɓiɓɓe ɓen ɗoo ko hombo handi e ne'ugol ɓiɓɓe ɓen? Yo yimɓe ɓen wattan ɗoo fondo moƴƴi non, sabu kocco kaccano e muuɗum. Ko heewi kon, enen, si tawii on tigi accitii sonnaajo on, ko wi'ugol, "Ɓiɓɓe am ɓe, mi hettay ɓe." Maa ɗum mi jonnitii mo woo si mi hettii ɓiɓɓe am ɓen. Tawa non wonde ko boobo hun, ɓayda wonkun e muynude, maa no enta, ko enta kun wonku tun ni. Kono o waɗa on condition ɗon. Si tawii sonnaajo on mo sonji haa o suɓoo tun, o inna jooni awa gasi min jonni tan tun, jonne mo ɓiɗɗo on ton mi hetta hoore am. Ɗoo yimɓe watta yila muraadu moƴƴuru ka ƴettindirgol, ƴettindirgol ngol no rewede laawol ngol sharia on wallini ngol. Haray welo welo no woodi e muuɗum moƴƴi. Kono ka accitugol, ka seedugol, ko seeɗaaɓe ni woni e seedirde no sharia on walliniri non. Jooni non, ɓe seedi. Ko hombo handi e dankagol ɓiɓɓe ɓen? Ko ɗum o yewta en ɗo. O inni, "Wa tajibu", ne'ugol ngol waɗɗanike. Hein? Waɗɗanike, waɗɗaaki e hoore. O wi, "Li hifzi saghirin wa ma'tuhin wa majnunin." Ko feeñi e konngol makko ngol ɗoo, wonde needi ndin ko haqqee ne'oowo on. Wonaa haqqee wonɗo e hoore makko. Ndi ko haqqee makko e ko haqqee wonɗo e hoore makko no seedi. Si innaama ko haqqee makko, ko si mo faalaa o ƴetta, si mo añi o acca ɗon. Si tawi o ƴettaali, jooni haray ko kanko joginoo priorité on, kono so o ƴettaali, goɗɗo goo wonɗo yeeso ton on ƴetta. Si en wii ko haqqee e hoore makko, ko obligatoire bee o ƴetta. No kanko o ƴettiri ɗoo wonde wonaa farilla, ko, ani, ko geɓal. O wii ndii needi ɗoo no waɗɗoo li hifzi saghirin fii hiwgol reenugol paykun. Wa ma'tuhin, e mo timmaa haqqille, ma'tuh, ani haqqille no ɗuyti seeɗa, feetaa fenge nen, kono haqqille ɗen timmaa, inna ha, ndaara o, wonaa timmuɗo. Andi wonaa timmuɗo e o ko feetuɗo no seedi. Wa majnunin e feetuɗo fen. Ko ɓee ɗoo, ne'ugol ɓee ɗoo no waɗɗii, o wi'i tajibu. Needi ndin no waɗɗii. O wi'i, o addi laamu jeyal ngal. Ne'ugol ɓee ɗoo no waɗɗii, ko waɗi si ɓe ne'aaka, ɓe yeeboto. Banu Aadama yeebataake. Accitirtaake ni tilfo haa to maayi. Ɓee ɗoo tato non ɓe waawanaa hoore maɓɓe. Paykun boobo hun, kun waawataa fagganaade hoore makko ko kun ñaamata kon, e ko kun holtirta kon, e ko ka kun waalotoo ɗon, e ko kun ñawndorta kon. Laabuddaaji ɗin kun waawataa waɗande hoore makko. Ele bee kun waɗane, ko hombo watta? Ko ɓee ɓe linteten yeeso ɗoo. Ko wano non oo mo tawata haqqille ɗen ɗe timmaa moƴƴi, maa alaa fes, ko feetuɗo. Wal ahaqqu biha, ko ɓuri handude non e ndii needi ɗoo, ne'ugol ngol, ummu, ko yumma ne'eteeɗo on. Neene makko, si tawii aaden e ɓeyngu mun seedi, ɓiɓɓe ɓen no haanaa ne'eede taw, ko waɗi ɓiɓɓe ɓen immaa ɓe njanɗaali taw, maa ko on tigi njanɗi, kono haqqille ɗen no ɗuyti, maa ko feetuɗo. Ko ɓuri handude e ne'ugol ɓe ko neene maɓɓe. Limaada? لأنها أشفق بالولد. بلا نزاع, sabu ko neene on ɓuretee yurmeede ɓiɗɗo on. Ɗon pooɗondiraaka, yeddondiraaka. ثم أمهاتها, si feƴƴi neene on, si tawi neene on alaa ɗon, ko neeniraaɓe makko ɓen. Si tawi jooni gorko e ɓeyngu mun seedi, tawi ɓe jogii boobohoy tosokoy. Wi'uɗen ko neene maɓɓe handi e needi ndin. Neene maɓɓe ƴetta ɓe yaha wonda e mun seeɗa tun maaya. Ko hombo handi e ne'ugol ɓe ɗon? Ko neene maɓɓe. Pati maɓɓe ka neene. Si en ndaari dambugal ngal ɗoo, en tawi priorité on ko telen ka dewol. Fii honɗun? Ko dewol ngol ɓuretee yurmeede ɓiɓɓe ɓen. Fii kala jeyal ngal, tigi tigi jeyal ngal, ko gorko on jeyi, ko gorol ngol jeyi. Kono ɗoo ko fii danke, fii needi, fii yurmingol. Yani, ɓuroowo yurminde woo ɓurata dankagol. Ñammingol ngol, lootugol ngol, ɓornugol ngol, e ndaarugol si tawii tampaa, sonjaaki. Ɗun ɗoo ko dewol ngol. Jooni non, ɓen neeniraaɓe neene ɓiɓɓe ɓen, القربى فالقربى, ɓurɗo ɓattaade, refti ɓurɗo ɓattaade. Si pati on tigi no ɗon, neene fayɓe ɓen, ko on ɓuri handude e dii neene on ɗon. Si neene on ɗon no ɗon, on kadi ɓuri handude e dii wontirɗo ɓaawo ton on. On tumaati si tawii no ɗon, ɓen ɗon fow alaa, ثم أب, refti baaba on. Tawi neene ɓiɓɓe ɓen alaa ɗon, pati maɓɓe alaa ɗon ka neene, yumma pati maɓɓe ka neene alaa ɗon, on tumaati needi ndin artana baaba ɓiɓɓe ɓen. Haray ko baabiraawo on, gorko on, haray ko kanko haani ne'ugol ɓe. Sabu na si feƴƴii ɓee too kadi, haray yurmeende nden, ko ɓureteeɓe yurmeede ko ben maɓɓe. ثم أمهاته كذلك, refti yumma ben fayɓe ɓen, pati maɓɓe ka baaba. O wi'i كذلك non, yani ɓen ɗon kadi ɓurɗo ɓattaade on. Si yumma ben maɓɓe no ɗon, haray yumma ben maɓɓe alaa haqqe e mum. Si yumma ben maɓɓe no ɗon, haray on wonɗo ɓaawo ton alaa haqqe. Yani القربى فالقربى, ɓurɗo ɓattaade, ɓurɗo ɓattaade. En anndi priorité on ko neene on e pati on ka neene. Si iwtoyii ton non, artana baaba on, arana pati on ka baaba, ƴawra non. Si tawii feƴƴii ɓen ɗon, ɓen ɗon fow alaa. ثم جد, refti soro. No waawi jooni gorko on e ɓeyngu mun seeda. Gorko on, yumma mun faatinoke, pati mun faatinoke. Debbo on kadi, yumma mun e pati mun fow faatinoke. Yumma fayɓe ɓen, ko sonnaajo makko on, o yaada e fayɓe ɓen, wona seeɗa tun o maaya. Jooni telen ka dewol ton alaa jogiiɗo priorité ne'ugol baaba fayɓe ɓen, ɗun ko moodibbo debbo on, hetta fayɓe ɓen. So o hetti fayɓe ɓen jooni, kanko ben makko faatinoke, yumma makko faatinoke, non, yumma makko faatinoke de e yummiraaɓe mun ɓen, kono ben makko no lutti. So maayi kanko ɗon, haray ɓiɓɓe ɓen ko hombo haani ɓe ne'ude? O wi'i, ثم جد, refti soro on. Yani soro hombo? Soro paykoy koy. Ben ben maɓɓe. Ɓay jooni haray wooduɓe ɗon ɓen, ko on ɗon ɓuri ɓattaade ka enɗan, ko on ɗon ɓurata yurminde. ثم أمهاته, refti neeniraaɓe soro paykoy koy. Si tawii soro on alaa ɗon, Kono yumma soro on no ɗon, haray yumma soro maɓɓe yo ne'u ɓe. Si yumma soro maɓɓe alaa ɗon, kono yumma yumma soro maɓɓe no ɗon, haray ko ɓen ɗon, kadhalika ko wano non ɗon kadi ƴawrata. Si feƴƴii e ɓen ɗon, haray ko hombo haani ne'ugol ɓe fayɓe? Summa ukhtun li abawayni, refti bandiraawo jeyraaɗo ka neene e baaba. Ukhtu hombo? Ukhtul mahdun. Ko bandiraawo wonaaɗo e ne'eede on jooni. Wonaa bandiraawo baaba maɓɓe maa bandiraawo neene maɓɓe. Si tawii paykun kun hikun mari jaaja, jaajiraawo neene gooto, baaba gooto, si ɓee lintaaɓe ɓaawo ɗaa alaa, haray ko on ɗon jaajiraawo makko handi mo e ne'ude. Si tawii non jaajiraawo neene gooto, baaba gooto alaa, summa li ummin, haray si tawii mo jogii jaajiraawo yumma gooto tun, haray ko on haani mo ne'ude. Himo jogii jaajiraaɓe ɗiɗo, oɗa jaaja makko ko ɓe baaba gooto tun, oɗa ko ɓe yumma gooto tun. O maraa jaajiraawo neene gooto, baaba gooto. Ɓee ɗoo ɗiɗo, jaajiraawo makko baaba gooto on e jaajiraawo makko yumma gooto on, ko hombo e maɓɓe handi e ne'ude mo? Ko yumma gooto on. Hiɗen anndi si tawii ko ndondi, ko ka telen ka baaba ɓuri jogaade doole, ɓuri jogaade geɓal. Kono ɗoo naa fii ndondi, ɗoo ko fii yurmeende. Toujours ka yurmeende ko telen neene on, ko ton ɓuri. Ko ɗun ɓen oɗo ko men yumma gooto. Alaa e wi'eede ko baaba gooto fayda. Hay so ko ɓe neene gooto, baaba gooto fayda, tun ko men yumma gooto. Hara ko ɓe neene gooto, baaba gooto. Kono on tigi ta ko men baaba gooto, tawa ko ɓe yumma gooto, baaba gooto. Seedee telen ka neene, aatifa on ko ɗon ɓuri ɗuuɗude. Zan haray ko bandiraawo makko, yumma gooto on ko on handi. Si on alaa, summa li abin, refti haray ko jaajiraawo makko, baaba gooto on. Si on ɗon alaa, haray ko hombo? Wi summa khalatun li abawayni. Haray ko nento soko maa neene mawɗo, tawa on ɗon e yumma paykun wonaa kun e ne'eede kun, ko ɓe neene gooto, baaba gooto. Neene makko tosooko. Himo jogii neene tosooko maa neene mawɗo. Oɗo e yumma makko ko ɓe yumma gooto, ben gooto. Kono oɗo e yumma makko ko ɓe ben gooto tun. Oɗo e yumma makko ko ɓe yumma gooto tun. Ɓee ɗoo tato non ari, ko hombo haani ƴettude paykun kun naɓa? Ko tawoowo kañun e yumma paykun ko ɓe yumma gooto, ben gooto. O wi'i, "Summa li ummin," si tawii non nen tosoko maa neene mawɗo paykun kun, yumma gooto, ben gooto, yumma makko alaa, kono lutti jooni yumma gooto tun e ben gooto tun, ɗon haray ko yumma gooto on, ko on ɗon kadi ƴettata paykun kun. Tawata kañun e yumma paykun kun, ko ɓe yumma gooto, naa ɓe ben gooto, on jogii priorité e ndi oɗa mo tawata ko ɓe ben gooto tun. Summa li abi, si oɗa alaa, yumma gooto on alaa, haray ko ben gooto on. Si feƴƴi e ɓee ɗoo, summa ammatun kadhalika, e refti haray yaayiraaɓe ɓen. Jooni, hari naane ko ka dewol, dewol paykun kun, wonaa kun e ne'eede kun. Dewol makko on, si tawii neene gooto, baaba gooto, yumma makko no ɗon, haray ko on ɗon. Si on alaa ko yumma gooto yumma makko, ko on. Si on alaa ben gooto yumma makko, ko on. Si ɓen ɗon alaa, jooni yiltoɗen non ka baabiraawo on. Haray ko yaaye paykun kun. Enen ɗen anndi priorité on taw ko yaaye makko ƴettata mo. Ka. Enen ko yaaye on jogii priorité. Nen toso ko nen mawɗo suusa ɓattaade ɗum. Ko ɓiɗɗo koto amen. O wi'i, "Summa ammaatun kadhalika." Yaayiraaɓe ɓen kadi ko nii no ardindirɗen nen tosooko non, e nen mawɗo. Ko non kadi yaayiraaɓe ɓen, yaaya neene gooto, baaba gooto, ben paykun kun ko on ɓuri jogii priorité. Si on alaa ko yumma gooto on, si on alaa non ara ben gooto on. Si ɓee ɗoo fow alaa, summa khaalaatu ummihi, refti neene tosookooɓe maa neene mawɓe yumma makko. Jooni naa kanko, anndi hen kanko nane ko yumma makko tosooko maa yumma makko mawɗo, kanko wonaaɗo e ne'eede on. Jooni ɓen ɗon alaa, telen yaayiraaɓe alaa. Yumma makko, neene mun tosooko. Jooni, konti ko pati, pay, ko yani ko yumma gooto, ben gooto, pati makko ka neene. Si tawi yumma gooto, ben gooto, pati makko ka neene alaa, yumma gooto, pati makko ka neene no woodi ko on. Si on alaa, ben gooto, pati makko ka neene ko on. Si ɓen ɗon fow alaa, summa khaalaatu abiihi, ɗum haray ko neene, yani ko neen tosooko maa neene mawɗo ben makko. Jooni konti yumma gootooɓe, yani banndiraaɓe pati makko ka baaba. Neene gooto, baaba gooto, si alaa yumma gooto, si alaa ben gooto. Summa ammaatu abiihi, si ɓen ɗon non alaa, ara non yaayiraaɓe ben makko ɓen. Yaaya ben makko, neene gooto, baaba gooto. Si on alaa, yaaya ben makko, yumma gooto. Si on alaa, yaaya ben makko, ben gooto. Si ɓen ɗon fow alaa, summa banaatu ikhwatihi, refti haray ɓiɓɓe rewɓe kotiraaɓe makko ɓen. Paykun wonaa kun e ne'eede, mo marno, mari kotiraaɓe. O maraa banndiraaɓe taban. Ɓee ɗaa fow alaa. Kotiraaɓe makko ɓen no mari ɓiɓɓe rewɓe. Haray ko ɓen ɓiɓɓe rewɓe ɗon ne'ata o ɓiɗɗo ɗoo. Konti jooni ko ɓiɗɗo miñan maɓɓe. O wi'i, "Wa akhawaatihi," maa banndiraaɓe makko ɓen, ɓiɓɓe, taban neene gooto e makko worɓe ɓen, neene gooto baaba gooto, ɓiɓɓe rewɓe ɓen ɗon ɓen, ɓen jogii priorité. Si ɓen alaa, yumma gootooɓe makko ɓen, worɓe ɓen, ɓiɓɓe ɓen ɗon ɓen. Si ɓen alaa, ben gootooɓe makko, kanko ne'etee ɗon, ben gootooɓe makko worɓe ɓen, ɓiɓɓe rewɓe ɓen ɗon ɓen. Si ɓen ɗon alaa non, banndiraaɓe makko ɓen, kanko ne'etee ɗon, ɓiɓɓe ɓen ɗon ɓen. Ɗon kadi, toujours, neene gooto, baaba gooto on, ɓiɓɓe mun ɓen no ardina e yumma gooto on, yumma gooto on no ardina e ben gooto on. Si ɓen ɗon fow alaa, summa banaatu a'maamihi, refti ɓiɓɓe rewɓe bappiraaɓe makko ɓen kanko. Wonaa ɗo e ne'eede on, bappa makko, ɓiɓɓe mun rewɓe ɓen, wa ammaatihi, e yaayiraaɓe makko ɓen, ɓiɓɓe mun ɓen. Summa banaatu a'maami abiihi, si ɓen ɗon alaa, e ɓiɓɓe rewɓe bappa ben makko. Wa banaatu ammaati abiihi, si ɓen ɗon alaa, ɓiɓɓe rewɓe yaayiraaɓe ben makko ɓen. Ɗon on tumaati non, summa li baaqil asabati, refti haray ko lutti kon e aasibotooɓe ɓen, ronirooɓe mo aasibagol ngol, ɗum ko gorol makko ngol, al aqrabi fal aqrabi, toujours ɓurɗo ɓattaade on, ɓurɗo ɓattaade on, ndaarete. No waawi, yani, wonaa sowno arata haa tawa ko ɓen woɗɗitoyiiɓe ton, taa ɓe lintaaɓe ɗon fof alaa. Kono no waawi wonde. No waawi wonde on tigi tawa fayda ka gorol e ka dewol ɓattinooɓe fof maayino. Ko woɗɗitiiɓe ɓen, ɗon ko ɗon wonde e ndaarude lanngawol ngol, ko hombo ɓuri ɓattaade mo. Ɓay qaa'ida on, ko ɓurɗo ɓattaade on tigi, ɓurɗo mo jeyde wo, ko on ɓurta mo yurminde. Ɗum ɗo woni lanngal ngol. Tentinii telen ka dewol. Ko nii haray priorité on woniri fii ne'ugol kun paykun, kun tawata ben mun e neene mun seedi, kankun kun waawataa waɗande hoore makkun, ko bee kun wallitee, ko bee kun ne'ee, ko bee kun tammbitee, ko bee kun holtinee, ko bee kun ɲawndee, kun waawataa waɗande hoore makkun hay huunde. Ko naawi kun acce ɗon kun yeeboo. No woodi non buy e ɓeynguureeji ɗin, fayɓe no yeebora nii. Yeebagol ngol, ɓe alaa yeeborde, yani ɓe weele haa ɓe maaya. Maa tawa ɓe alaa ko ɓe ɓornoo few. Kono tawa fii janngingol ɓe, dankagol ɓe no ɓe janngira, yimɓe haajaaka. Terto ɗon, kun wona ɗon e yaagol kun siira, maa kun na, fayda kun naata hoore makkun mécanique. Paykoy boobohoy, hey, tawa ka santiyeeji, tawa ka atelierji, ka garageji, boobohoy fayda. Duuɓi 10, 12, duuɓi 9. No kata katana ton hoore mun. Tawa no mari bappa, woɓɓe mari bappiraaɓe, no mari baabiraaɓe mawɓe, no mari, no mari. Kono hakkitande maɓɓe alaa. Imma hara ɓe ko alyatiima, ben maɓɓe maayiino, maa ben maɓɓe e neene maɓɓe seediino, ben maɓɓe inna hakkitande mo alaa, ɓay debbo o dogi o acci lan ɗoo, no waɗi wo. Maa hara ko debbo on wondi e ɓee, no bee e bee no yango ko si yeeyoyi piihoy gato maa ɗuma juɗi kaaba yeeyi maa waɗi sifa koy piihoy ko ɗum si heɓata ɓikkoy koy no janngira. Tawa siɓɓe maɓɓe no ɗon, kono hakkitande mo alaa. Ɗum no heewi. Si en wattanii yila en taway enen jokkere enɗan men nden ko piiji yanayɗi ɗin, ko ton jokkere enɗan nden wattee. Si tawii ko dennabo, awa, jonniren juuɗe naɓen kompleeji 30, 40. Si ko peera kadi wano non. Si faatunde waɗi kadi ko non jonniren juuɗe waɗe ɗo, yaha ɓe favori en ɗo, en heɓii ɗo 7 millions. Ɗum ɗo ko goonga, ko e jokkereeji en, kono ko seeɗa e jokkere en. No fanɗi e paykun, yani goɗɗo maaya acca ɓikkoy tosokoy. Inne jooni, o ko koto men faati ɗo. Jooni, ɓe ɓiɓɓe ɗo, ne'ugol ɓe ngol, goɗɗo ina min, mi ƴetti charge. Mi ƴetti charge fii ne'ugol ɓe ngol, holtingol ɓe, ɲammingol ɓe, yoɓangol ɓe jannga, ɲawndugol ɓe si ɓe nawni, ɗum ɗon min mi ƴetti ma sende, jooni an ƴettu oɗa, mi ƴetta oɗa, oɗa kadi ƴetta oɗa. Tawa par mois, chaque mois, ndaarete ko honɗum ɓe hatonjini e mum, beru ko ɓe tawata ko ɗum ɗo ɓe consomata nder mois on, on tigi adda. No fanɗi. Fayda ka waynondira ɗon fii faatunde ɗen hannde kadi, neene paykoy koy tettodaama e makkoy. Ko ɗum waɗi, woni Aarabuɓe no iwde ka iwi, ara haa hewta ka men ɗo, ƴetta galleeji luwa, ƴetta geɗalɓe meɗen alyatiimaaɓe ne'a. Tawa ɓen alyatiimaaɓe wonaaɓe e ne'eede ɗon no jogii gorol. E nder gorol maɓɓe ngol no ton jogiiɓe moyen wawɓe dankaade fes hara problème o alaa. Hara dérangeataa ɓe few. Ko ɗum ɗon woni jokkere enɗan tigi, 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 tigi. Wallahul musta'an. O wi'i, "Fa in kana untha," si o wonaa ɗo e ne'eede, ko jiwum. Ko hombo haray ɓuri handude e wondude e makko? Telen si tawii ka sonnaaɓe to ka dewol, rewɓe heɓaaki, fa min maharimiha, haray ko e zuu mahramɓe makko ɓen, ko zuu mahramɓe makko ɓen haray haani mo ne'ude. Ɓe tawata gastaa mo jombude few. Andi e lintaaɓe ɗo ɓen, no woodi ton gasayɓe mo jombude. Ɓay no lintaa ga ɓiɓɓe bappa on tigi, innaa ko rewɓe. Yahoy haa non jooni, si tawii ɓen ɗon fow alaa, wi'aama ka gorol makko ɓurɗo ɓattaade wo. No ara hara ɓurɗo ɓattaade on ka gorol, on ɗon ko mo gasaa mo ƴettude. No gasa hara ko gasoowo mo ƴettude. Si ɓen ɗon présentoyike, ko hombo o handi wondude e mum ko mo gasaa mo ƴettude on? On woni zuu maharam makko. Si tawi ɓen ɗon fow alaa, thumma li dhawi arhamihi, refti haray e joomiraaɓe enɗan makko ɓen. Si ɓee ɗoo mahaarimu alaa, Kono joomiraaɓe enɗan no woodi. On, ko honɗum ɓe faandi ɗo joomiraaɓe enɗan? Ko mo gastaa mo ronude. Wano honɗum? Wano hombo? Wano ben yumma makko. En ko e mahaari makko jeyaa. Ben yumma makko. Maa ɗum ben yumma ben makko. En non ko e mahaarim jeyaa. Ko wano non ɓiɓɓe yaaye makko worɓe ɓen. On anndi naane ko rewɓe ɓen wonnoɗen e yaade e mum. Kono ɓen alaa, ɓen ɗon fof alaa jooni. Kono ɓiɗɗo yaaye makko gorko no ɗon. On anndi on ɗon ɓiɗɗo yaaye makko gorko, on wonaa e mahaarim makko jeyaa. Kono ko e arham makko jeyaa. Haray sinda on ɗon kadi edi janano pindon mo tawata wonaa maharam makko few, wonaa rahimu makko kadi. Haray no wayi o, no wayi ɓen ɗon, ani ɓiɗɗo, ani, mani kotiraawo makko, ɓiɗɗo yaaye makko, maa kotiraawo makko, ɓiɗɗo nene makko tosooko. Eno fof wiyetee ko kotiraawo makko, kono ɓen ɗon naa maharim. Misa ɓen ɗon fof no waawi mo ƴettude. Si ɓee to alaa, ɓe tawata gastaa mo ƴettude few, haray ko ɓee ɗoo, haray jogii priorité ke edi janano pindon mo tawata ɓe jeydaa hay ka baaba Aadama no wiiretee non. Tayyib. O wi'i si ɓee ɗoo fow alaa, summa li haakimin, refti lanɗo on. Lanɗo on ɓeyni fow. Si tawi heɓaaki ko danko fes, haray ko État on ƴettata. Ɓay kun paykun ɗoo naa e kun tilfo nii tun. Yimɓe makkun fow no, kon raar, yimɓe makkun ɓen alaa fes, ma si en wi'i ko haqqee wonanɗo ɓe, naa haqqee wonɗo e hoore maɓɓe, ɓe salike, ɓe bugondiri, an kadi ne'u, an kadi ne'u, an kadi naɓu, min, o woye, an kadi naɓu, ɓe non, non, min naɓataa. Woniri ni paykun kun acciraama ni. Ni ka gorol makko, ni ka dewol makko, gooto ƴettaali charge. Haray ko hombo haani ƴettugol charge on? Ɗo haray ko lanɗo on. Haray ko État on. Obligatoire. Si wi'aama État on, lanɗo on, ko imma kanko tigi, maa lontiiɓe mo ɓen. Si tawii ko ka préfecture ji, hombo lontii mo ton? Ko préfet on. Normal haray préfet on yo ƴettu. Maa mairie on, maa sous-préfet on, maa mairie rural on, haa aroya ka quartier. En tout cas, représentuɗo État on, haray ko on ɗon ƴettata responsabilité ne'ugol paykun kun. Kanko non montata dossier on, naɓa dow, si tawi kanko ngo maraa ko o ne'ira. Yo naɓu dossier on dow, wonɓe dow ɓen, o yeeto ɓe, ha, paykun no ɗoo, kun alaa ko ne'a kun few. Siɓɓe makkun ɓen, kun alaa siɓɓe ɗoo, ɓe fof ɓe maayiino, maa ɓe wonɓe ɗoo ɓen jaɓaali. Ko imma laamu ngun forsa ɓe, yo bee ɓe ne'a. Si wonaa ɗun, laamu ngun tigi ƴetta ne'a. No wayi wo, no wayi qaayida on ko wonde ɓiɗɗo Aadama on naa yo yeebe o tertoree nii. O wi'i, "Wa in imtana'a man lahul hadanatu," si haɗitike mo needi ndin wonannoo on, aw kaana, maa o laatike, gayra ahlin, wonaa o handuɗo e needi, o gaynataa, o foddaa. Intaqalat ila man ba'dahu, needi ndin eggay yahana wontirnooɗo ɓaawo makko. Ɗoo en wi'i, ko ɓe ƴetti ɗoo kamɓe fuqahaa en ko wonde needi ndin, ko ɓee ɗoo lintaaɓe, ko ɓee ɗoo jeyi, fawaaki ɓe. Si tawii wi'aama jooni ko kanko jogii priorité, kanko ko handi, o wi'i no min, non, non, ko min handi, kono mi alaa ƴettude. Jooni no wi'uɗen non jooni, ko pati makko ka neene, tawi jooni neene makko e ben makko seedi, o wondi e neene makko, tun neene makko maayi, ko pati makko ka neene, ko ɓee ɗoo jogii haqqe ne'ugol mo. Si ɓee ɗoo ni non, non, min mi alaa ne'ude mo de. Hara yo yahan, ko mbo yiltano baabiraawo on. Si tawi baaba alaa, yiltano neene baaba makko. Ma o salaaki, kono o foddaa. Ne'oowo paykun kun on, en ndaaray, anndi ko maslaha paykun kun wona e ndaareede. Ko hombo e ɓee ɗoo ne'ata paykun kun tawa paykun kun, kun heɓay danke? Ɓanndu ndun danke, haqqille ɗen danke, diina kan danke, kun janngine, kun fewne, kun anndine ko nafata kun, kun ekkite, kun elte, fii no kun wuurira. Ɓurɗo hanndude e ɗun ɗon on. Si tawii non on e ɓurɗo jogaade on priorité, imma ko keefeero, maa ko faasiqiijo, ko bonɗo, ko yarayɗo beere, fiimayɗo dorog, fiimayɗo cigarette, ko mo juulataa, ko waɗayɗo bakkatuuji bon njani. Oo ɗoo, so o ne'ii, en ndaari, en tawi si oo ɗoo wondi e kun paykun, paykun kun suttay ko o woni e mun kon. Oo ɗoo laysa ahlan, oo ɗoo naa fodduɗo e ne'edi ndin. Tayyib. O wi'i haray ko hombo, ndaaroyen jooni wonnooɗo ɓaawo on ɗon, duwaaɗo heedude e makko ɗon ka needi, ka priorité, jonnoyen on ɗon. Nen an ko an haanunoo, ko an foddunoo e mun, kono ɓay ko nii waaɗaa, men jonnataama paykun kun few, wattaa kun no waaɗaa non. Yalla, ko a yette soojo, men jonnataama. Feƴƴinen kun ɓaawo ton. Jooni no mo faalaa en anndinde ɗoo, e o fagara ara ɗoo, ko hombo woni hanndaa e ne'ugol. O wi'i, "Wala hadanata liman fihi riqqun." Needi alanaa mo tawata njiyaagu no e muuɗum, hay si naa 100%, kono 40% e makko ko jiyaaɗo. Yani ɗum kadi no wawa neɗɗo on wona yette soojo 40%, ma 50%, ma 80%, ma 20%. Si tawii kanko e jeyɗo mo on ɓe haldi yo sottito, lewru bee lewru yo addu haa saabakaari e nder lebbi 10, e misal. So o yoɓii e nder lebbi 5, jooni 50% makko ko dimo, ko yette barijo, 50% ko yette soojo. Idan fiihi shu'batu riqqin. Njiyaagu seeɗa no e makko. Oo ɗoo, si o jeyaama e ɓee ɓe lintuɗen ga, wonaa kanko jonnetee. Ko wonɗo ɓaawo makko ton mo tawata 100% ko yette barijo. Kono no haani dartude. Ko nii fuqahaa ɓen ɓe wiiri. Ko sabu honɗum ɓe wiiri ɗum? Ɓe wi'i oo ɗoo jeyaaɗo, kanko hoore makko ko o jeyaaɗo. No waawi tawa o faalee wonde waɗande paykun kun goɗɗum, jeyɗo mo naɓira mo nokku goo. Inna hannde ko telimle yaarata. Tawa ko bee o acca paykun kun ɗon, o yetta ko patron makko wi'i kon. No gasa paykun kun yeebora sabu ɗum. Ko ndaarangol ɓe ngon senngo ɗon, ko ɗum defi ɓe wi'ugol haray oo ɗoo o foddaa e ne'ugol. Parce que o jeyaa hoore makko ko e ley yamiroore goɗɗo woni, on ɗon no waawi yamiroyde mo ko tawata ɗum ɗon lorray paykun kun. Si tawii non ɗum alaa, maanaa ko goonga ko o jeyaaɗo, kono jeyɗo mo on no jaɓi inni yo ndu wonde kun paykun, ko tawata paykun kun nafay kun woo, ko ɗum ɗon mi yamirte. Mi yamirtaama ko lorata paykun kun. Haray ko kanko henndotoo needi ndin, al hukmu yaduru ma illatihi wujudan wa adaman. Ñaawoore yaada e ella mun on, si ella on no ɗon, ñaawoore nden ara, si ella alaa ɗon, ñaawoore nden alaa. Idan ko haɗaynoo o ne'a kon iwi, ɓay iwi, jooni o jonnaama, jogii priorité needi. O wi'i oo ɗoo ne'ataa, wala li fasiqin, wonaa faasiqiijo kadi needi alanaa faasiqiijo. On woni faasiqiijo, ko waɗoowo bakkaatuuji njani. Oo ɗoo, o jonnataake paykun ne'eteekun. Ko waɗi sore si ko imma kanko tigi o ekkintinna kun faasiqiyaagal ngal, maa so ekkintinnaali kun, kankun kun ekkitanoo hoore makkun, ɓay kun yi'i himo waɗa. Paykun fayda ɓe kun wondi ko yi'i kun ɓe waɗa woo, kun sikkay ko ɗum ɗon woni soobee. Ko ɗum waɗi fii takun bonu, takun wondu e bonɗo. Yaroowo beere, waɗoowo zina, ñaamoowo riba alanan, ñaamoowo dorogotooɗo, fiimoowo, ɓee ɗoo fof ko ɓe faasiqiiɓe. Ɓee ɗoo, si ɓe ne'ii tun, ɗoo e paykun kun ƴoƴoyde annda ɗum moƴƴaa, kun jokkay ɗum, ɓay ɓee ɗoo no waɗde ɗum, bappankaari waɗay ɗum. Min kadi mi waɗay, na ella. O wi'i, "Wala li kafirin ala muslimin." Ko non kadi needi alanaa keefeero e hoore julɗo. Si on tigi, ko kanko jogii priorité ne'ugol ngol, kono ko keefeero. Innen jooni, debbo on e moodi mun seedi, debbo on yaadi e fayɓe ɓen. Neene debbo on ko chrétienjo. Debbo on maaya. En anndi wino priorité on ko neene debbo on, pati paykoy koy ka neene. Tawi no pati paykoy koy ka neene ko chrétienjo. Ne'ataa ɓe, yo artan baaba on. Si baaba alaa, artana neene baaba on, pati maɓɓe ka baaba. Ɓee ɗoo jogaaki ne'ugol e julɗo on. Ko ɗum waɗi sharti on, fii on tigi wonu ne'oowo, ko bee tawa on tigi wona nunɗuɗo, ɗum ko feewuɗo, o wona dimo, o wona julɗo, si tawii ne'eteeɗo on ko julɗo, o wona hellifaaɗo. Wala li muzawwajatin bi ajnabiyyin min mahdunin hina aqada. Needi alanaa kadi sonnaajo seeduɗo e moodi mun njomboyaa, tawa gorko njombuɗo mo on ko janano e ɓee fayɓe. Wonaa bappa maɓɓe. Wonaa ben maɓɓe mawɗo. Haray, si tawii o heddodii e koy paykoy, haray ɓe woni e ley koyɗe gorko janano. Jooni non ko honɗum ɓe ndaari, ko fii honɗum wi'uɗen haray fayɓe ɓen yo ɓe hootu ka ben maɓɓe, ta ɓe wonu, wondu e neene maɓɓe, ɓay neene maɓɓe gorko janano njombii ɗum. Gorko janano e maɓɓe njombii ɗum. Ɓe addi ellaaji, woɓɓe addi ellaaji ɗiɗi seeduɗi. Woɓɓe inni, ko fii honɗum ko waɗi si oo ɗoo ne'ii ɓe no gasa o wajita ɓe, o yenitira ɓe. "On anndi menen ko min ne'i on ɗoo. On arni ɗoo tawi ko huunde kaari. Hari on waawataa hay fittaade." No heewi, tentinii si kanko e debbo on ɓe haɓii seeɗa. "Anndi ɓiɓɓe maɓɓe, miɗo rundi ɗoo ɓiɓɓe maɓɓe, sonjaa tun." Ta o yennitir ɓe, ni jooni yo ɓe hootu ka gorol maɓɓe. Woɓɓe wi'i ko ɗum woni ella on. Woɓɓe inni ella on ko tawde si o wondi e maɓɓe ɗon, o heɓataa, yani ɓeyngu makko waawataa mo dankaade, waɗana mo service on kanko gorko on. Service ji ɗin fof 100%, sabu ɓiɓɓe ɓen empêchay mo. Wonde o hatonjina e sonnaajo on, "Non, miɗo naɓta lootoya boobo on ɗa, miɗo waɗande mo ɗum ɗo. Kono hayno defa fe on ɗo. Hari paykun nawni hel naɓi kun ka laptaane." O ɓeyni ko sabu maslaha makko kanko gorko on. Tawde fayɓe ɓen empêchay neene muɗum fii kurkanagol o moodi mum, ɓen heyyo ɓe hooti ka ben maɓɓe ton. Ko jeyɗo nafa on wo jeyata lorra. Ɓay kanko ƴettuɗo neene maɓɓe on, o ronataa ɓe, ɓe ronataa mo, ta ɓe lorru mo, ɓe yaha ka ben maɓɓe. Woɓɓe wi'i ko ɗum ɗo. Si tawii ko ɗum ɗo woni ella on, gorko on inni, "Non, problème alaa, min ɓe ɓiɓɓe ma no welammi, min kadi ɓe miɗo konti ɓe fayde ko ɓiɓɓe am." Ɗo haray, si ko on ella ɗon yiituɗen, haray needi ndin iwaali e juuɗe makko kanko debbo on. Parce que ko hulnoɗen kon en daɗi. Idan الحكم يدور مع علته وجودا وعدما. Kono no gasa ko o ella arano, yenitirgol fayɓe ɓen, ma hara ɓe jeeni, ɓe ɓitti, ɓe wona ɗon tawa ɓe suusataa wolde goɗɗum. Ma si tawii gorko on no jogii ɓiɓɓe woɓɓe goo, no gasa ɓen ɓiɓɓe ɗon lorra ɓe. Ɓay kamɓe ko ardaaɓe, ko njutteeɓe. Ɓee ɗoo woni ɓe haanaa ne'ugol. Kono fa in zalal mani'u, si ko haɗata kon iwi, raja'a ila haqqihi, haray artani on ɗon toŋananooɗo, haray haqqe makko on arti. En lintuno ga wi'ɗen jiyaaɗo on. O foddaa e needi. Si tawii non o rinɗoyii, haray artanii mo. Jooni ko kanko wonno priorité ne'ugol ngol, kono tawi fewndo ɗon ko o yette soojo. Jonnuɗen wonɗo ɓaawo makko. On wondi e ɓiɓɓe ɓen lebbi 6 tun, oɗa imma jeyɗo mo on waɗi ko waɗirta kaffaara, wano o wondi o ronki hunnude, ma o nandini ɓeyngu makko e yumma makko, ma o wari goɗɗo e hoore kawral, ina waɗu kaffaara, o waɗiri kaffaara, o rinɗingol mo, ana a rinɗi. Waawi na o addu ɗo ɓiɓɓe ɓen. Min hannde mi woni dimo goy, hannde ko mi yette bariijo few, artanii mo, ko yo hettu. Ma o faasiqiijo wonnooɗo hari o yara e beere, hari o doroogoto, hari o juulataa. Kono o feewi jooni, ɓe woni ustaas. Allahu akbar. An a ŋalɗaali. Ɓen jooni, Allahu akbar. Ɓen ɗo yo noddine aray ɓe hewti ka juulirde. Si tawii hari mo ɓe haanno ne'ude no itta jonna goɗɗo goo, sabu on ella ɗon, ella on iwi yo ɓe arti, yo o hettu. Maa ko keefeeru nun wonno, o ɗaawi ɗen patiijo, tawi ko chrétienjo, o tuubi, o silmi, yo hettu fayɓe ɓen. Maa o debbo njombanooɗo, tawi njombuɗo mo on ko janano e ɓee ɓiɓɓe. Wi'ɗen ɓiɓɓe ɓen yo ɓe artu ka ben maɓɓe. Ɓe arti ka ben maɓɓe, ɓay neene maɓɓe njomboyaama nokku goo ka jananiri. Jooni non on gorko maaya, maa accita debbo on. Debbo on arta ka mawɓe mum ɓen. Aa, yo ɓiɓɓe yo iw jooni e juuɗe ben maɓɓe, yaha ka neene maɓɓe. Ko non woni ko ɓe faandi ɗoo, si tawii ko haɗunoo kon o hendagol geɓal ngal o haani hendaade ngal. Si ɗun iwi, yo geɓal ngal artu. Wa in arada ahadu abawayhi safaran tawilan ila baladin ba'idin li yaskunahu wa huwa wa tariquhu aminan fa hadanatuhu li abihi. Si tawii goɗɗo e ɓee fayɓe, goɗɗo e maɓɓe, neene maɓɓe maa ben maɓɓe, faalaama yahude seteyaagal woɗɗitiingal e leydi woɗɗitiindi, fii yo wonoy ton, jooni o faalaama hootude Fuuta. Gorko e ɓeyngu mun ɓe seedi Konaakiri ɗoo. Hari ko ɗoo ɓe woni. Innen, jooni fayɓe ɓen yahi wondi e neene mun. Neene maɓɓe faalaama jooni hootugol Fuuta wontiroya ton. Ben maɓɓe en, he, min ɓiɓɓe amen yahataa Fuuta de, puisque si ɓe yahi ton ɓe janngataa. Si ɓe yahi ton ɓe yeeboto, ton piiji no ton, paykun suttiiɗi haray moƴƴaa. Jooni non kanko ko faala ko yaago wontira ton, maa o faalaama, ma jooni ko baabiraawo on wondunoo e maɓɓe, ɓay debbo on jomboyaama nokku goo, jooni non kono gorko on faalaama yaarude Bisaawo, maa yaarude Senegaal, maa yaarude nokku goo. Fayɓe ɓen jooni ko hombo wondata e maɓɓe? O wi'i ɗoo kanko haray ne'ugol fayɓe ɓen wontanii baabiraawo on. Woni ko baabiraawo on woni e yahude, woni ko baabiraawo on woni e heddaade. Kono o waɗi condition ji, o wi'i, wa huwa, ay makaanul iqaama, nokku, aw makaanul sukuna, nokku o faalaa hoɗoyde ton. Wa tariquhu, e laawol iwgol ɗoo yaha haa hewtoya ton, aaminaani, hiɗi holni. Jooni ko faalaa ko yahugol Senegaal. Iwgol ɗoo yaha haa Senegaal, problème alaa, laawol ngol no holni, rebelle alaa ka laawol ɗoo, coupeur de route alaa ka laawol ɗoo, tanaa woo alaa ka laawol ɗoo. Ton kadi naa leydi ka gere woni, no ɓutti ɓunni yilo. Ɗoo haray ndaarete ko baabiraawo on faalaa yaade, ko kanko wondi e ɓiɓɓe ɓen yo yaadu e maɓɓe, mo newnana. Ko kanko woni e wonde gaa, ko debbo on faalaa yahude, ko yo wondu e ɓiɓɓe ɓen kanko baabiraawo on. kanko jogii priorité. Woni ko kanko woni yaade, woni ko kanko woni luttude. Si tawii non laawol ngol no hulɓini, ɗoo e Senegal, rebelle no sakko ka laawol, maa bandi no sakko ka laawol, ɗoo haray fokkutuɗo e maɓɓe wo, ko wonɗo gaa on luttata e paykoy koy. Paykoy naa yo naɓire e risque. Ma laawol ngol ɗoo e Senegal no holni, kono ton gere no ton. Ɓay ko ka gere woni o fokkiti, kanko wonɗo yaade wo e maɓɓe, o naɓataa ɓiɓɓe ɓen ka gere woni, o riska ɓiɓɓe, ngurndan ɓiɓɓe ɓen. Luttuɗo wo haray kanko jogii priorité wondugol e fayɓe ɓen. Ɗun ɗoo ko yahugol ka woɗɗi fii hoɗoygol ton. O wi'i, "Wa in ba'uda safaru," si tawii yaadu ndun no woɗɗi. Kono li haajatin, ko fii haaju tun, ko yahugol tun hunto e haaju arta. Naa fii luttoygol ton, hoɗoygol ton. Juste ko yahugol fii haaju e nder yontere, yonte ɗiɗi, lewru wooturu arta. Aw qaruba, maa ka yahetee ton woɗɗa. Laha, kono ko fii haaju tun kadi. Naa wonde makko yahugol hoɗoya, te kadi ka yahata ton woɗɗa, ko ɗoo e Kindiya, maa ɗoo e Telimile. Haray ko hombo e maɓɓe wondata e fayɓe ɓen? O wi'i, "Aw lissukna," maa nokkuure nden woɗɗa, kono ko yahugol fii wontiroygol ton. Hombo haandi e wondude e fayɓe ɓen? O wi'i, "Fali ummihi," ɗon haray ko neene maɓɓe wondata e maɓɓe. Jooni, neene maɓɓe no faalaa yahude Fuuta hiwragol mawɓe ɓen, wona wonde maɓɓe ɗon jonte ɗiɗi arta. Ko kanko wondi e fayɓe ɓen. Yo yaadu e maɓɓe. Kanko wi'i ɗoo hin haray kanko yaadata e maɓɓe. Nde wonnoo yaadu ndun no woɗɗi kono ko fii haaju hun juste o arta kadi. Maa no ɓatti ɗon itti e sikke beru yaagol hakkun ɗoo e Kindiya ɗoo. Beru wonogol yontere. Kanko handi e maɓɓe. O wi'i maa hara woɗɗa, jooni mo faalaa yaarude Diberi ka, maa Kooya, maa Taaneene ɗoo, ko ton o faalaa yaade, kono ko ton o faalaa wontirde jooni. Woɗɗa, ɗoo fow o wi'i ko neene on dowa yaadude e maɓɓe. Ɗoo, kamɓe fuqahaa en ko nii ɓe wi'iri. Toujours inɗen ɗoo, ko maslaha paykun ko wonɗen e ndaarude. Si tawii jooni ko kamɓe e neene maɓɓe wondi. Neene maɓɓe no dankii ɓe moƴƴi, no yiɗi ɓe. Ɗoo hay si ko kanko faalaa eggugol, o yaha nokku goo, si tawii ka o yahata ɗon no holnii, laawol ngol no holnii, yo yaadu e maɓɓe. Maa baabiraawo on ko faalaa yaadude e fayɓe ɓen ko fii lorrugol ɓe. Honno ka woni yaadude maɓɓe ton, ɓe heɓataa ka ɓe jannga. Faalaama yaade Fuuta, yahugol soppa rema reena. Lekkol alaa ton, duɗal alaa ton, fus, ko yahugol fayɓe wona kurkotooɓe. Ko faalaa ko lorrugol ɓe tun. Maa tigi on peewal ɗuuɗiraa mo. O hittinaama hay so o waɗataa ko boni, kono o hittinaa fii diina. Ɗoo sikki alaa, e ɗii ɗoo alhaaliiji haray ko neene on wondata e fayɓe ɓen. Wal aksu bil aks. Si tawii kadi ko neeniraawo on wa'i non, neeniraawo on haajaaka e diina, fes. So wonde fayɓe ɓen ɓe janngataa, ɗoo kadi ko baabiraawo on haray jogii priorité wondugol maɓɓe. Bi ma'ana, ko si tawii ɓe fow hara ɓe no fota, hara ka fayɓe woni wo, danke ɗen no woodi, hiwegol ngol no woodi, jannginegol diina no woodi, ne'ugol ngol no woodi, ko si hara no fota, ko ɗon woni o priorité wi ko oɗa, si ala, na e on ɗon ko oɗa, na e on ɗon ko oɗa. Kono si tawii kan o ngo senngo ɗaa ngol ɗon ko négatif, ko ɗaa woni positif, hara ka positif ko ɗon, puisque ko maslaha ne'eteeɗo wona e ndaareede, na maslaha ne'oowo. O wi'i, "Faslun, wa idha balagha al-ghulamu sab'a sinina aqilan khuyyira bayna abawayhi, fa kana ma'a man ikhtara minhuma." Si tawii non paykun kun, gorun kun, kun heɓii duuɓi 7, kun timmini duuɓi 7, tawi kun jogii haqqille, kun timmi, kun feetaa, haqqille ɗuytaaki. Jooni, hari ko ben makko o wondi, maa ko neene makko o wondi. Jooni non o heɓii duuɓi 7. Kamɓe ɗiɗo ɓe seediino, gorko on e ɓeyngu mum. Innen ɓeyngu makko wondi e ɓiɓɓe haa ɓiɗɗo gorko on timmini duuɓi 7. Ko yo kontingo wonda e makko? Ka baabiraawo ngara wippita, "He timmi duuɓi 7, arti jonni tan ɓiɗɗo an on." Ko hombo e maɓɓe haray jogii priorité wondugol e makko? Ɗo en jonnama balore nden. Kanko ɓiɗɗo on, ɓay o heɓi duuɓi 7 jooni, o senindiri ko hombo ɓurani mo. Mo o suɓi wo, yo o suɓine ene, faalɗaa ko wondugol e ben ma, kaa ko neene ma? Min ko neene mi faalaa wondude. Ɗum ɓuri heewude. Yo tertode e neene makko. So wi ko ben makko, yo tertode e ben makko. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, o ñaawiri non goɗɗo e ɓeyngu mum, ɓe seedi. Woni haa paykun kun heɓi duuɓi 7. Ɓe pooɗondiri mo, ɓe wi ko kañum wondata e makko. Ɓe ari ka Nelaaɗo. Nelaaɗo maaki, "Dare." Wonni paykun, hino ben ma, hino neene ma. Mo faalɗaa wondude e mum, o yahu nanga junngo on ɗon on. O yahi o nangi junngo neene makko ngon. Nelaaɗo maaki, "Yahi." Ɓe yaadi. Ɗum ɗo Umar kadi, fewndo Umar, ɗum waɗino, fewndo Ali kadi ɗum waɗino. Abu Hurayra kadi ñaawi ɗum ɗo. E sahaabaaɓe goo, pooɗundel ara hakkunde gorko on e ɓeyngu muɗum, ɓaawo ɓiɓɓe ɓen heɓugol duuɓi 7, ɓe ñaawa jooni yo ɓiɗɗo on suɓo. Mo o yahi o nangi junngo mum wo. Tawi so o yahino o nangi junngo maɓɓe ɗiɗo non. Mo wayno min ɓe fof ɓe welammi. Haray ko honno watte? Ko waɗe urɓa. Yo waɗe urɓa. So waɗi non ko kuma paykun wannoo kon. Ben makko ini, "Min e neene ma hombo ɓuran ma?" "Baaba, so on alaano ɗo mi wowlayno." Ina wowli. A wowli. "Min e neene ma hombo ɓuran ma?" "Baaba, hara on alaano ɗo mi wowlayno ko hombo ɓurani mi." O ini, "Baaba, a wowli." Ɗo, si tawi o suɓike, mo o suɓi on, si tawi non o suɓike ɓe ɗiɗo no ma o inni, "Ha, min mi suɓataako dey. Min ɓe fof ɓe welammi." Ɗo haray ko urɓa on sendata hakkunde maɓɓe. O wi, "Wala yuqarru bi yadi man la yasunuhu wala yuslihuhu." Paykun kun ñinnataake accee ka on mo tawata hiwataa mo, reena mo, saana ko aynugol, ko hiwugol, ko dankagol, wala yuslihu, o moƴƴintaa mo. Neene wo baaba e wi'i, sa yi'i no wi'e jooni yo suɓo hakkunde goɗɗo e maɓɓe, ko si hara ɓe fow maɓɓe ka dankagol mo, ka hiwgol mo, ka ne'ugol mo, ka janngingol mo, ka ekkutugol mo moƴƴereeji ɗin, woɗɗintina mo boneeji ɗin, hiɓe fota. Ɗon inna yo suɓo ɓuranɗo mo o. Kono si naa ɗum, si ko baabiraawo on waawi waɗande mo ɗum, ɓuri neeniraawo on, ko baabiraawo on wondata e makko. Si ko neene on waawi waɗande mo ɗum ɓuri baabiraawo on, ko neene makko o wondata. En faami ɗon ka? O wi, "Wa abul unsa ahaqqu biha ba'da sab'i." Wo si ko jiwo, anndi ɗo ko fii ɓiɗɗo gorko wonɗen e wowlude. Wo si ko ɓiɗɗo debbo, ɓaawo jiwun kun heɓi duuɓi 7, ko ɓuri handude e wondugol makkun ɗo haray ko baam makko, ɗon naa suɓingol kun. Oo. Fii kala qissa on ko ari ko e ɓiɗɗo gorko, kono ɓiɗɗo debbo kadi no qiisa ɗon. Si ɗon, hay si ko ɓiɗɗo debbo, haray ko yo suɓin hakkunde ben makko e yumma makko. Bal, no gasa ko neene makko ɓuri handude wondude e makko. Fii honɗun? No gasa ben makko, si wondoyi e makko, ben makko yahay golle, yahay Madiina. Si tawi jooni ben makko mara, en ko debbo goo mari, debbo mo yurmataake, o accidi debbo on e kun jiwun. No gasa ko lettugol kun, no gasa o terto kun, kun sutta ko boni. Woni o alaa kun e aynude, kun ñallataa ɗon. O artoy wo jemma, o yaltay hoore subaka, o artoy wo kiikiiɗe. Haray ɗo o wondugol e neene makko, ta neene makko no ayni mo, no wattani le e makko, no hiwde mo, no ɗumanni, ko ɗon ɓuri haanude. Wa yakunu dhakaru ba'da rushdihi haythu sha'a. Ɓiɗɗo gorko on kañum, ɓaawo o hellifegol, o feewa, o annda ko boni e ko moƴƴi, maana duuɓi 14, 15, hannde kadi ka o faalaa ko ɗon o wonata. So faala o yilto ka ben makko, so faala o yaha ka neene makko, so faala o yaha wonana hoore makko kunfen. Ko fawi neene baaba newgol ko haa on tigi helli fes, tawi wonaa o taagu mansenjo, wonaa o feetuɗo. Wal unsa inda abiha, si ko ɓiɗɗo debbo, o wonay ka ben makko, hatta yatasallamaha zawjuha, haa moodi makko hendoyoo mo. Kanko ɗo naa kellefuyee on. So woni o hellifaama kanko jiwo on, o heɓi duuɓi 15, kono o ƴamaaka taw o jomba, ko honto o wonata? O wonay ka o faalaa o woye. Ɗon ko ka ben makko o wonata, haa tuma o okkitira, awa ko hara so iwi ɗon ko ka hoɗo makko woni e yaade. Ɗoo fahin ko wi'ɗen kon, si tawii ka ben makko ɗon needi no woodi, hiwegol no woodi. Si tawii hiwegol ngol ko ka neene makko woni, haray ka neene makko o wonata haa tuma o okkitira o, immoo ɗon o yaara ka moodi makko. Haray ko ɗun ɗoo woni ko yowondiri e fii needi ndin e ɓiɓɓe ɓen, si neene e baaba seedii, ko ka hombo ɓe wonata haa honde. Ɗoo mi sikki ɗoo haray laaɓi pos. Hannde kadi yette sojon tawi, min mi hettay ɓiɓɓe an ɓen. No min hardanɗo e ɓiɓɓe. O tawaano kadi ɓiɓɓe koy. O ardaano e ɓiɓɓe ɗoo. An tun arnoo ɗoo. Goro ngol no heewino. An tun arnoo ɗoo. E o tawno kadi ko gooto woni ɗon. No hawni haa ɗun haray julɗo on, wonaa yo waɗu ko faalaa kon tun. Ko yo waɗu ko Allah subhanahu wa ta'ala e Nelaaɗo on faalaa kon. Naa yo on tigi ƴettu ɓernde min waɗa doole. Min haa mi yi'a wi'oowo ɗun mi wondataa e ɓiɓɓe am ɓen. Haa mi yi'a on. Mi yi'a laaƴoowo hunduko muɗum haa ko ɓaaro wolnammi ɗun. No heewi enen ko doole wona e gollitireede. Fayda julɗankaagal ngal, si aroyi buɓɓondiri e faaleeji, julɗankaagal ngal wallinoyte to faale on waɗee. Ko ɗun ɓuri heewude, yo Allah dandu en ɗun, Allah hawra en e sawaabu. Naam. Jamil. Jamil. Mumtaz jiddan. On anndi ɗoo, kala si en wi'ii ko neeniraawo on woni jonna fayɓe ɓen, o alaa haqqe toŋugol wota baaba on ar yi'a fayɓe ɓen, maa ta ɓe yahu ɓe juuroyoo ben maɓɓe. Fof man interdit ka Lislaam. Si ko baabiraawo on kadi wondi e maɓɓe, wonaa yo toŋan neene on yahugol yi'a ɓe maa wonde ɓe yahugol ka neene maɓɓe. Si haray ko taƴugol enɗan. Taƴugol enɗan no harmi. Ko ɗun kamɓe fuqahaa ɓe inni, jooni, si paykun heɓii duuɓi 7, innay kun suɓike wondugol e ben makko. Iɓe wi'i wonde ñallal ngal ko yo kun yaha kun wona ka ben makko. Kono wonde yahugol waala, kun yaha kun waala ka neene makko. Si ko ka neene makko kun woni, ko jemma on ko wonta ka neene makko si tawii ɓe ɓattondiri. Ñalawma wi'a kun yahu ka ben makko, ben makko janngina kun, ekkita kun, elta kun, waɗira wano. Maanaa hay gooto e maɓɓe alaa haqqe toŋugol, toŋangol oya, o yi'ugol fayɓe ɓen, imma ko kanko arata yi'a ɓe, maa ko kamɓe yahata ka makko. Sinaa ɗun, so waɗi ɗun, haray woni taƴuɗo enɗan. Ko wi'uɗen kon, enen eɗen jogii problème moolanaaɗo. Majeur jo non, e on nde toɓɓere, naa nde ɗoo tun, kono nde ɗoo men, ɓay ko nde ɗoo fewndi fewndo ɗoo, wonɗen e yewtude fii muuɗum. Wonaa binndi ɗin jokkaa. Ko wi'uɗaa kon, a yi'ay ko hawni yimɓe ɓe tawata ko feeñi kon ko yimɓe gollitirayɓe binndi. E masalaaji buy ka diina taway, machallah, ɓe gollitiri binndi moƴƴi. Kono si hewtii ɗon, ko faale on. Jattugol boobohun, Tawa hay kun entaaka taw. E juuɗe neene makko, ɓay ɓe seedi. Min a yaarataa ɓiɗɗo an on. Ay, wonaa ɓiɗɗo ma an tun, ko ɓiɗɗo mon on fow. Jaɓita kun ɗon, naɓa jonna banndiraaɓe muuɗum, no gasa kun tilfoyoo ton, maa jonna kun siina neene makko. On tereeta kun no faaliraa o. No heewi, no yurmi haa feƴƴiti ɗum ɗoo, ko min ni kon ka dewe, ɗen wakkili haa kono ka huuwondire, ɗon no yuppiti moƴƴi. Neɗɗo no foti anndude ko a julɗo e nokkel ɗin fow, ko yo a jaɓu ko Alla yamiri kon. Hay si hawraali e faale ma, ma hawraali e faale yimɓe ma ɓen. Ɓaawo ɓen ko yimɓe puusa ɗum. Sa acci ɗo o yaade ɓe ma, haray o jatti ɓiɓɓe ma ɓen. O waɗi ɗum, o watti ɗum. Si tawi sariya on ni yo yaadu, ya jaɓu o yaada. Wallahul musta'an. Naam, yette soojo. Juulugol imaamu on julni futuro timmini, tawi ko ka sariya on newni hawtindirgol. Goɗɗo ari tawti ka geeƴe, tawi ɓe gayni futuro ɓe naatani geeƴe. Anndine o naati juulugol futuro o kam. Ɓe yaadi haa ka darɗe tati. Kanko o jooɗi. Imaamu on immani nayaɓere nden. O taƴi, o salmini. O immi, o tawti imaamu on ka darnde sakkitore jeeɗiɗi. O tawti ɓe, ɓe juuli ɗi jeeɗiɗi. Ɓay ɗum ɗon feƴƴi, woɓɓe goo inni, naati e muuɗum. Ɓay o yalti e ɓaawo imaamu on, imaamu on gaynaali kam. Jooni ɗon, ɓe walla on hara yo walli ɗon ko honno ɗum gerdete hara tampere waɗaali senngol. Tawi. Awa, mo ari tawi geeƴe no juuleede, kanko juulaali futuro, ko ko renndinte. Ɓe renndin, ɓe juuli futuro, ɓe gayni, o ari, o tawti ɓe ka geeƴe, ɓe fuɗɗodi darnde aranere nden ka geeƴe. O anni kanko ko futuro. Imam Abu Hanifa e Imam Malik, kamɓe inni sellataa few. On tigi tawta ɓe ɗon, o anni yo kanko ko futuro. Kamɓe ɓe juulude geeƴe, kanko mo anni ko futuro, ɓaawo ɓaawoojo on e almaami on, si anniyee julɗe maɓɓe ɗen serti, kamɓe inni sellataa fes. Ɓe waɗi dalil wonde Nelaaɗo maaki, "Innama ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi, fala takhtalifu alayhi." Almaami ko waɗanaa ko yo ñentine, wota on luutondir e makko. Ɓe no luutondirgol, al-ikhtilafu fi niyat aqwa min al-ikhtilafi fi al-af'al. Luutondirgol annuyeeji ɗin no jogii doole, no jogii batte ɓuri luutondirgol ka golle. Kamɓe aslan ɗon ɓe wi'i sellataa few. Heddi Imam Ahmad e Imaamu Shaafi'i, kamɓe ɓe inni no sella luutondirgol annuyee hakkunde ɓaawo ɓaawo jon e almaami on. Maanaa, si a ari a tawi alansara no juulee, an hari a juulaali fanaa. No sella ka iwtiraa ɓaawo almaami on, kanko o anni ko alansara, an anniyoɗaa ko fanaa. Ɓay mbaadi ndin no fota, darɗe ɗen no fota. Si ari luutondirgol mbaadi julde almaami nden e mbaadi julde ɓaawo ɓaawojo on, Imaamu Shaafi'i e konngol muuɗum wi'i sellataa, wano hakkunde futuro e geeƴe. E konngol makko, mi tanƴini ɓurngol lollude ngol ko wonde sellataa ka juuloowo futuro iwtira ɓaawo juuloowo geeƴe, ɓay mbaadi julɗe ɗen ɗiɗi na fotataa. Imaamu Ahmadu e ahlul hadis, ɓe yaari wonde no sella. No sella ken. Ko ɗum non ɓuri sellude, no sella. Jooni non ari, ko honno on tigi watta? An a juuloowo futuro, a iwtiri ɓaawo juuloowo geeƴe. On fuɗɗodi, on yaadi haa timmi tati. An futuro maa on ko ɗon darɗe ɗen lanni. Kamɓe non ɓe gaynaali. Yarli ko honno watta? Ko ɓuri sellude kon e konnguɗi karamoko ɓen jaɓuɓe ɗum ɓen, ko yaa jooɗo habboɗaa ɗon haa almaami adda nayaɓere mun nden tawte ka jooɗɗaa ɗon, tayyo ɗon. Hay yaa jooɗo, ko yaa jooɗo habboɗaa ɓe, hay naa yaa tayyo attoɗaa ɓe. Si a taƴike a attike almaami ɗon kadi haray, a dogi a wonti yeeso almaami. Ko yo a jooɗo ɗon habboɗaa almaami, waɗa nayaɓere mun nden arta tawte ɗon, si ɓe fuɗɗike tayyaade an kadi non tayyoɗaa. Salmi non, immoɗaa juulaa geƴe ɗen. Kono Cheikh Muhammad bun Salih ibn Uthaymin no wi'i, ɗum ɗon mi yi'u ka o windi, wonde no sella ka on tigi salmina ka tati ɗon, o immo, si tawii ɓe waɗaali rukuu, o tawta ɓe, ɓe waɗa rukuu, o fuɗɗora ɗum ɗon geƴe makko ɗen, ɗen dana ɗon, si ɓe salmini, o imma, ɓe adda ɗeya darɗe tati. Kanko mo waɗi on fatwa. Mi tanƴini Hanaabila en, Hambaliyankooɓe ɓen, e madhab maɓɓe on, no ɓe ari nokkeeli buy ka sellata, ka salmina ado almaami on, hara julde maa nden bonaali. Hiɓe yanñi ɗum kamɓe. E wano madhab Imam Malik on, kamɓe ɓe jaɓataa muk salmina ado almaami on, julde maa nde ronka bonde, sinaa ka salaatul khawf. Julde kulol. Ko ɗoo tun salminta, fedde aranere nden salmina, yaha lontoyo ɓeya, ɓeya ara ɗum ɗon julde kulol ko julde jogiinde mbaadi feereeri. Ɓen ndin mbaadi ɗon, on tigi salmingol ka tati futuro makko, o yaha o tawta ɓe ka wootere geeƴe, haqqillan ƴettaano ɗon few, min haqqillan ɗen ko ƴetti ko, ko jumhuure wi kon, ko yo on tigi jooɗo habbooɓe ɗon haa ɓe adda nayaɓere maɓɓe nden, ɓe tayyoda ɓe salmina. Sabu no ko ndin mbaadi ɗoo woni anndaani. No annda non Cheikh Muhammad bun Salih ibn Uthaymin, ko karamoko, hay karamokooɓe annday. O wowlataa no hara alaa ko tippi. Kono woɗɗitagol yeddondiral ma adda mbaadi hawniindi e hakkunde yimɓe ɓen, fotaa e waɗde. No foti e ko ɓura, ko fottaa kon, ƴettaa ɗum. Lorrataa ma e huunde. Ɗum ɗon ɓuri moƴƴude men, kono ni mi anndiri masala on, min on mi wattaa ɗum few. Mi salmintaa ado almaami e ndii mbaadi ɗoo. Mi tawtoya ɓe kadi, almaami on wonane almaami julɗeele ɗiɗi. Ko mbaadi gharib jiddan, ko mbaadi ndi tawata few Nelaaɗo kan waɗaali. Yani juula e ɓaawo almaamiijo e waɓutuuji ɗiɗi, fof wonane almaami gooto, huunde gharib. Wa billahi tawfiq. Ñalli goy? Ñalli, ñalli. Amma o tawtugo ɓe ɗon, o anndi ko geeƴe, o juulaali futuro, ɗon kadi hari ko khilaaf, khilaafu sunna. Ɗum kan no annda khilaafu sunna. Maalikankooɓe ɓen kamɓe jaɓaa ɗum few. Yaa juulu geeƴe ado futuro. Kamɓe tartiibu on ko waajib. Fana alansara futuro geeƴe subaka. Sellataa ka juula o waktu ɗo, a juulaali waktu attiiɗo mo. Ko ɗum waɗi kamɓe, tadhakkuru as-salati al-fa'itati fil hadirati yufsiduha. Anndutugol waktu feƴƴunooɗo e nder waktu wonaaɗo e juulde, ya juulude fana alansara. Juula alansara heɓa darɗe ɗiɗi tun anta, ene mi juulaano fana. Ɓey on alansara ɗum boni. Yaltire makko naafe si tawi no waawi wonde. Kono ko selli kon tartiibu on wonaa farilla kono ko sunna. Jooni non, wal muhafadatu ala sunna, sunna. Yani, on tigi taw an yo ko geeƴe woni e juulude. Taw o juulaali futuro, o juulda maɓɓe geeƴe, on tuma ɓe salmina on, o immo o adda futuro on. Hay si tawi bonnataa, kono tartiibu on yo an yo ko futuro on. Nde wonno Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam o juulaali, o anniyaaki juulugol geeƴe ado futuro. E nder ko juuli kon fof, o waɗe tartiibu. Haray darɗe mon ɗon, jazakumullahu khairan. Pour le foot, awan tun. Haray ko mi faalaa anndintinde ɗo, ko yonti ka darsu ɗo, ko waɗi e ɗee balɗe ɗo, Busra ɗo. Baabaajo, si tawii woni no feewa, no lorra ɓiɓɓe ɓe. Ko no wondi e woɓɓe ɗo, kawtalɓe maɓɓe. Tawi baabaajo on ko yeeyoowo kuus. Yeeyoowo? Ko ɓe ñaamata ko, kuus, kuus. Ah, kuus. Kuus. Jooni non, paykoy makko koy anndaa ɗum. O dawa e duuɓi subaka, o saadoo ka hoore taabal, ka suudu makko. Soodoo ɗum, si arii o yeeya. O ƴetti ɗum non, so tawii o yeeyi ka hunko, payko makko yalti ƴetti maɓɓe. O maɓɓi ɗum, o ari o tawi ɗum itike. Tawi ɗum ko maayi. Ko yimɓe ɓe mooɓi anndi, Jaamo yeeya ɗum. Ko ɗum o woni e Oui. Aɗa heɓi tono. Non, ko non ko si baabaajo on woni yette soojo tun, haray ko problème.